Hello, President akehai, kardom dei. Oh, kardom. Hem si do ma ho? Hem si do, non hem bela ho nangli. Oh, nangli hem si do pute apor mesen ma ho? Oh, non ko thang kam ta vi yo. Apor nangchipi tha pho, neli nangliphan ithelam nang-arjulang pho. Oh, nangli tame pi alam ta vi ma. Neli non karjuji abang ke la kedamtang arni BJP atum hadak Thevang a-PS along mass joining kedeng pu hadak Education EM Richard Tokbi setame do. Lapen hadak dak Duarbagori along VDC chairman lo, Sareikhong Rongphar atum, lahai atum ta do. Lasi hadak ithe theni alam kaningje, lamvoi meme lapuson ta do. Si labangso aputhak dak Duarbagori ta batai kethom, batem batai phli an mass joining lo. Lasi nanglitum ladak Duarbagori along nangli president lo. Nangli ko-an si ladak chinidunlo, APHLC atum aphan BJP atum ponlaplo pu labangso aputhak rat aphan pachethanglo. Te nanglitum labangso kachelakha pen bang ko-an armu si BJP along kachepa-okdun lapen kedolang, laso aputhak nangli paklardakji ma Karbi arat atum aphan? Mane Duarbagori pen setame APHLC ke BJP alongsi jondun-et tanglo pusi pachethang rong. Labangso aputhak nangli chepaklardunji ma? To la nangli nangkarju pon neli nangliphan ta choro lo. Lasi Duar Solang do, Duarbagori arat aphan ta neli pachini kangtung ke lalo he, bai ilitum constituency ingkoi ra throk APHLC aphan kachinghon, ba khei longri aphan kachinghon. Atum aphan APHLC asongja po songja pi lapen ke saru sarhang atum, lapen riso ejang atum, lapen bihek thihek momar atum setame la APHLC aphan ning aklong pen kekor aphan ke neli kurvangthu pajirlo, aphrangsi. Lasi Duarbagori alam abang lalo. Duarbagori abang ke akaprek atum, kontong akaprek constituency atum nangthekdun longle, nangchechardunde, nangchinidunde labang neli chinine he. Lasi ilitum APHLC aphan kekroi arat atum abang ke dothip lang. APHLC aphan nelitum APHLC aphan nangkekroi atum. APHLC aphan kekroi atum ke bang aning aklong pensi kekroi. Pini Orunodoi nangpipe tangho, job card nangponpe tangho, ration card nangthanpeji tangho pu lahai pen, kether kehap pen ba, poisa pharo pho nangpipo, meeting nangdun noi, ok an cholong gari akejoi pen pu aphan abang kether kehap pen le latum ke, ba lason kebei pen le meeting dun kali APHLC along ke. Methang methang akhi dap pen bang ibu po pen atangka pensi bang chepadamlo. Lasi APHLC along ke kechetong jongsi bang pharo pute bang suri si monit dolo. Tangte, no, dak constituency ingkoi ra throk arat aphan than tha, Duarbagori arat aphan bang nanglang pronglo ingkoi ra pho, la constituency ingkoi ra pho atum ke. Lasi dak Duarbagori abang ta phong thom phong phli an BJP along mass joining lo je. Tangte nanglitum nanglihin pen la Duarbagori arat tame pini APHLC aphansi kekroi pen dothip lang pu nanglitum ko-an ning kethe dolang? Ladak ke nelitum ke ning kethe ke 100% dolang. Athema mass joining abang ilitum theklonglo. Long thom mass joining kali, non long kep le nangdo te tame ponvetpo. Kedamtang ko-an ma Dolamara along mass joining amonit atum si Deithor along ta parjaplo, Deithor along atum si Kohora along ta parjaplo. Nitari sivet alang ke jonghe abong longle thai sitame nitari sivetpo. Kepung bumi ke. So, asap, sap, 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 thai chom, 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 chi mu, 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 mu pute lake. Bong pharo along ta thai melo. Sitame mo pangrum thupet pute alang ke litar sivetji mate. Lasi BJP atum kechematha abang ke la. Alangtum BJP jan te ma prachar vak repo. Monit do pu chepaklang. Labang ke nelitum aphan kelukson pilo. Late kechipindak ke bang BJP atum chepaching chipindak pilo, la-an la-an apharo la-an ahajar si APHLC pen nangjoin lo tangho pu. Sitame ahok ta monit abang ke APHLC atum dunde ke. Ako inut banghini latum dun sitame hala APHLC kedamtang MP election ahut lapu meeting nang-arjapdun pihar pihar atum si APHLC pu kechikrong do. Ahokpet pen laso latum hu nangjokdun ne nangjokdun ne la tani tum chinine le. Mate nelitum abang ke committee along ponpedet mate. Tangte la kedamtang alam si ako non nangli phurlo ne ta kedamtang alam nang-arjudun nang, nangli president hui pen dak 26 Duarbagori pen la constituency 25 arat atum aphan pachiniji ma kedamtang MP ahut ko-ansi nangtum dak Duarbagori pen APHLC MP a-vote aphai kelong nangli ning doji ma? Nelitum abang ke dak ke 7 plus ke, 7000 plus ke. La 7000 plus. Ladak abang ke Diring along ta kejok longle dopik lang APHLC monit to. Haladak ta voting masi pajut-un-edet. Hadak abang ta kejok, Diring a-polling station along ta ajo 6 baji anta hadak monit atum kejok tang-un-e, ko-an ne apharo ke hadak kejok longledetlo. Lason ta saksa ko Nongtu Dolamara polling station along ke hisap masi hisapsedetlo box masi. Oh. Ante lapu pusi ilitum, nelitum abang ke 8000 ta kelepo. Sitame ladak abang ke hisapsedetlo, Diring ta jok long pamemedetlo. Lasi lason apotsi nelitum abang ke dak abang ke ning theklongji Duarbagori arat abang ke ha Raidang Ingti adin akai pen ta Karbi Anglong along 26 constituency pen ilitum chipindak meji, ya baki 25 constituency aphan kelangrem pu alam kali he. Neli kipu par pu alam kali sitame Raidang Ingti henlo Karbi Anglong aphan Hemprek nangji pu ahut kejok cheng APHLC ahut halaso ahut Raidang inut si jokdunlo. Duarbagori arat ke halaso pen ta Hemprek pu chinidunlo. Te lasi Duarbagori abang ke ahokpet abang pini neli Duarbagori arat aphan sorsa ingtungte. Tangte sorsa non kedamtang ta nanglitum 7000 above pu la-an sose a-vote nanglitum longlo. Si MP election ahut tame nanglitum dak constituency 26 ba Duarbagori pen ta haidundetlo. Si non kevangjilang MLA non tibok helo. Sitame nanglitum la 7000 pen non abisi nanglitum vote pidun longjilang pu lapuson APHLC pen MLA aphan vote pidun longjilang pu nanglitum ning theklong dolang ma rat aphan? Ning theklong dolang, athema Duarbagori arat aphan neli sorsa ingtungte, Duarbagori arat ke kedamtang ta nangchito dolo pusi nelitum hailo. Lasi non abang ke kedamtang 7000 above pu sitame non 7000 above avedet tahai. Pulo pute kedamtang ke Duarbagori whole constituency masi lake MP aphansi jokvetlo. Lasi non abang ke Legislative Assembly abang ke lake ili MLA abang ke ilitum chethakdak. Iphar abang ke Bokajan LAC dunpo, iphar abang ke Howraghat LAC dunpo. Pusi Duarbagori abang ke, ilitum abang ke aphai abang ke, kisi hisap abang ke, iphar abang ke, ilitum Bokajan LA along dunpo, iphar Howraghat dunpo. Lasi amut pi man abang ke ilitum pachiro rap lup kelongledetpo non thu abang ke. Oh, ta nanglitum ladak la. Kami ap-ongdung abang ke laso average si do kedo la. Oh, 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 oh. Arat atum ke bang aning arlo si bang methang methang akeduk kesung, amethang amekri kebu, amethang kesung kepho, amethang kopisi kevangjilang, kechetheklong ma, kedamtang pisi chetheklong ma, kepho ma anta aning arlo si chebirep na. Lasi ning oi do nangne, je kevangji election abang ke, Karbi Anglong arat ba tribal don atum abang ke ning isi dopetpo pusi neli matha ta. Tangte la nangli aphan nangkarju ateng pen non kevangji MLA sitame kedamtang MP ason athak dak don 26 Duarbagori, 26 kechok dak constituency along pen sitame non MLA aphan sitame nanglitum non kepahaidunji aphan ke ansose nanglitum rat pen jakong longponthuji lapen vote longponthulang lapen nangbatdatlang pu nanglitum ning chetheklong rat aphan ke nanglitum chebirti pemelo ke dei. Lake nelitum birta chenbomlo pen nelitum sitame chingkiji thanbomlo, monit atum ke kachingki chethan ke bahari MP dodut te nangne. La abang ke la non bang BJP atum batai phli an ba batai pho an ba joining ba Duar Bagori along bikok setame nanglitum ke masam nata, nanglitum amonit pen ke katke lapen nanglitum avote abang ke kekajik le nangkebathuji pusi nanglitum ning theklonglo ke di. Nelitum avote jongsi, APHLC avote jongsi pakondet pote ako ne hapu pen kevangji abang pakhep bak dopkok pu nelitum along. Lasi nelitum ning thedo, lasi nelitum pen inut dam pote hapu pen kevangji abang, bang kevang vangpo. Tra choro parlo. Te nanglitum ladak Duar Bagori pen tame BJP atum aling tangka poisa hor-ok pen le bai setame APHLC ke dothip lang lapen non kevangjilang MLA setame jakong ansosi longponthujilang, iphan pen phan isi kelongthuji lapen non MLA aphan setame kepahai dunji aphan kechesik dinglo pu labangso aputhak neli dak constituency 26 angbong pen dak Duar Bagori pen setame neli labangso aputhak nangli APHLC a president hui pen kepakar aputhak neli labangso voi PDS te chokji ma. Oi to. De ente kardom. Oh, kardom, kardom.